Estás en 1970. Eres un científico de la Unión Soviética y te han asignado una misión audaz: perforar la corteza terrestre lo máximo posible. ¿Qué podría salir mal? Te sientes emocionado por el desafío y te pones a la orden junto con tu equipo para llevar a cabo esta impresionante tarea. Durante casi 2 décadas, trabajas incansablemente para cavar ese agujero, llegando a profundidades de aproximadamente 12 kilómetros. Es un logro científico sin precedentes y sientes que estás explorando los secretos más profundos de nuestro planeta. Sin embargo, tu emocionante travesía se ve interrumpida cuando se topan con una caverna subterránea. Al adentrarse, te sorprendes al encontrar una temperatura increíblemente alta, cercana a los 2000 grados centígrados. Es una maravilla de la naturaleza que deja perplejo a todo el equipo. Curiosos por este hallazgo, deciden dejar caer un micrófono de platino puro hacia la caverna antes de que se derrita por el intenso calor. Y escuchan ese sonido. Todos quedan asombrados por lo que escuchan, y la mente de cada científico se llena de preguntas sin respuesta.